Nah, ini jalannya teman-teman ya, yang menuju spot kalong. Nah, ini areanya teman-teman. Ini area spot kalong yang biasa saya datangi. Nah, seperti ini. Kita masuk ke hutan nipah teman-teman ya. Nah, seperti ini nih tempatnya. Coba nanti kita masuk lagi. Masih ada apa enggak? Cukup luas teman-teman ya. Cukup luas. Oke. Nah, masuk ke sarangnya. Nah, ini teman-teman ya, saya datang lagi ke spot kalong ya. Siang bolong ini, tapi kalongnya tidak nampak ya, tidak ada. Nah, spot kalong ini teman-teman tidak selalu ada ya. Mungkin dia berpindah-pindah ya. Ya ada kadang datang, dia pergi lagi lenyap. Nggak tahu dia pindahnya kemana teman-teman. Tapi tetap saya akan pantau ya. Nah, seperti ini teman-teman ya spotnya ya. Sebenarnya ini padang nipah ya, sangat luas. Banyak rawa-rawa teman-teman. Dan kalong ini biasanya datang nih nggak mesti teman-teman ya. Biasanya dari jedanya waktu habis diburu nih teman-teman, bisa hampir 3 bulan 2 bulan ya baru dia ada lagi. Mungkin pindah-pindah teman-teman ya. Nah, seperti teman-teman ya. Nah, saya dulu juga pernah tersesat teman-teman di sini teman-teman ya. Pertama-tama kali datang karena saking luasnya dan saking asiknya kita berburu kalong, jadi lupa dengan kondisi jalan teman-teman ya. Nah, saking apa namanya areanya sangat luas dan rata-rata hampir sama teman-teman ya kondisinya ya. Walaupun kita kasih tanda ini kadang terkecoh dengan kalong-kalong. Ini teman-teman, pokoknya pantau terus teman-teman ya spot kalong ini teman-teman ya, buat hiburan ya. Yang penting kita ambil seperlunya dan dimanfaatkan teman-teman. Nah, bentuknya seperti ini spotnya. Ini padang nipah semua teman-teman. Oke. Nah, ini ada buah nipah nih teman-teman, siapa tahu bisa dimanfaatkan ya. Ini teman-teman. Kita ambil ya, siapa tahu bisa dimanfaatkan. Oke. Kalongnya menghilang lagi bos, nggak tampak lagi ya. Datang lagi di spot kalong siang bolong-bolong, menghilang. Saya sering gap-gap di sana ya, hilang kalongnya. Gagal teman-teman hari ini ya spot kalongnya ya. Ini
lenyap lagi kalungnya, menghilang lagi, entah kemana. Pokoknya kita tunggu terus lah. Oke sahabat, terima kasih. Mudah-mudahan